Ялылар бойуда тедізге бе барса, бұ кімді тедізі деп әгер сұраса, бұ седі тедізі дер бада далғалар, бұ седі батады деп айттырлар олар. Ләлілі хаш-хашлы чөллерге бе чықса, бұ кімді чөллері деп әгер сұраса, бұседы чөлерін, дер бада ялалар. Бұседы ватадын, деп айттырлар олар. Хаялар дияры дағларға көз атса, бұ кімді дағлары, деп әгер сұраса, бұседы дағларын, дер бада ялалар. Бұседы ватадын, деп айттырлар олар. Эйджа дед бахам фегольлюм хувада, тулхад ер, топрагым, сен азисын бада, коксумду кет керып, бар сесым дед айттам, бет седын обурлюк эвлядым. Ватад. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.